Ju ju arekbar bekkunore Chakma Times-o toppettun. Se loge umum hojpana baledi begore gojinei. Ecche arekkan suhobor bile dongor bek Chakma Time ringi seye ar suniye bab-bei ma-bonuno sidu. Pittimi bugot ekko jat bajibar sele akkene ta pore se jador lega pora ar nijor jador orok. Jador traditional lega ba jador baj, jador orok, iyeni olode ekko jador angmulim porisoy. Senotte amiyo ekko gom sobbo jat ijebe amaro age jador lega, amaro age jador baj ar jador orok. Ei jinissani amar jador bijogo padat age henei, sene rotadi buk pulei hoi pari amiyo ekko sopittendi tujum puro jat bilinei. Je jatto nahi Sakko jat rajbongso ijebe puroni hoite history, ortat itihas pora pora gurinei joli age, se jatto olode bottoman Changma jador sigon olongi ami. Ikkunu ajol mul hodat ejongor bab-bei ma-bon lok. Ama nijor jador orok ojapat ortat Changma bajor Changma legagan pittimi bugot pudei tulibar udije DCSU, ortat Delhi Changma Satro Joda Dol toppettun Delhi Ashok Buddho Biharot Rajghado sidu ekko offline workshop jugol gojjon. Siyot tara bej gurinei hodar maddhome tulo para gojjonde olode amar Changma legagan hinguri aro ittun bej ekkena pot potte gurinei pudei tuli para jai. Haron bortoman ikkunu hoyekkan iskulot Changma orok, Changma script-un sigeleyo bana class 8 doge sigi pan. Se ugure class-ot udile ami sini ar sigibar ba puribar hono sujug no pei. Ar ek dagi iskulot hinguri jador baj, jador orok Changma lega sigi, hoito ami se belai udijo no pei. Jar harone ikkunu amar Changma jatto onek tole puri age bilinei mone gora jar. Bab-bei ma-bon lok, sene ecche jugol gocche offline workshop gorana DCSU mul uddeccho olode jene ami ama Changma legagan nijor jador orok ar ojapat iyeni gome dale sige para ar ittun bej pot potte guri nijo jador bachan pittimi bugot pudei tuli para. Ar hojoli janeyon jidu sidu ama Changma jat bhei-bon agon, jiddur pare nijor jador legagan jinguri pare ekka mon dinei sigi lobar. Sej mej aro DCSU toppettun pogodang gojjon, tara aro edokken gurinei Changma script poidene. Ejette mujunge dinodo edokken gurinei tara workshop jugol guribar bilinei, jugol guribak bilinei. Sejendi arekbar ju ju Chakma Times nijor time mone gurinei hojpana dinei lok duri thebar hotali hojoli thelo. Patturu turu.